I tipra hastini tipra sa hunjane rokni kami amchayo thanglai sukhlaima lama lampri rokni mangpli rokno salburumno phunuksini phunukboi phunukbailia sasini sawibo sabailia haino hai tini mangpli kasai phaisaoka 11 mandai ni simi 4 goria thanglai sukhlaima laharni jingjal rokno oktuma thungnai rokni bwskango sawi khnarekha a amchani lukorok tei malkhung mothroi thanglai sukhlainai rok borok tei bo sawi khnarekha bisi kudukma jora romoi jai khe khlaijakya chongmari phaikhe simino thungrung bodolok kogri kalangai thango chongmari paikhe kogoi thanglayo abo haikeno paithago a amchani MLA Sopona Debormano kobok laikha kisa jai khe naiye khlairina bagai bisi bosor ka khaimne lama hamia koi bosor ka 3 বছর হাইরাও হাতে মামা 3 বছর নরক যে কামিনি পটিবেশন অভিযোগ দেখাইয়া ওলামা সালাম রানা বেশি পুরো বছর না সালাম লাগা খানা হাই অবাহাই না খানা কোন খান গো দে মদে সেটা অফিস মাবা ngayang thay inga rahan please sa sumaya ta bro amna kam da pakya wai ne odek ka kam pai tak mangna yang kai ropalia ai ngo bo ko sum tum ti jara su ai birgo das ro thai ko olama or sim busu jara hamya ko sari gore hasam jara ko kilometer sama ek pan der of dharma der bo bolong bising kalai obda mandai noni o amsani MLA sabo sapna madam tabo o amsani MLA jekno tam kasana muso obahai ke norok malkhung salok tongo je kono somoy phono durghotna gotimano lama hamiani bai dermung kotro kalai bano hedaba tam kasana muso olama tati ke senam rakha basana kya olama tino ne kosong mula angkai abo je sendiga hote agi khaimani abo tabo emne 4-5 বছর ka kunu khaijak ya ke je MLA komani bo khaijak ya haini dongkha mo haini dongkha am bagi chin সাধারণ মানুষ হিমনানি চলাফেরা এখানে খুব অসুবিধা দङ mo haini dongkha belan jengga noni o lama koi kilometer lama hamia emne sini oro lama hamia tabo matham bai o mandai emne arai 3 kilometer arai 3 kilometer tabo kisi sa sam ka matham bai o tabo bu charbi school jora kai bidas sobo ya dang madang ni tabo kam bodo haini dong abo baike inka abro busga sasukeng ya kai abo tatare obo pisona bagi tam ka sarmusu noni o amtani MLA jekno bono je dadino khaire di hino saka mane sanai butongo ka abo tabuk go khaiyak mu tongo emne ahero mu tong khata ka abuno dodi khaitung ni olama boron simu bor paye or lama ka oron simi je ayang ko puran mandai ayang jerainya ai soi bai obo ai soi ta na ayang bolka ta ni go pasni kerinjak ta obo joto jaga na connection go chopnogor yang duta sei khesauyo o joto jaga tai no obo connection tong haisbule joto jaga tino connection obo mendur hingi tong obo ni mo ani mun pheram charon bo blog ni bising kalai bo abo kai ko mandai block na